þeir nemendur sem taka þetta námskeið munu ganga út af því með miklu betri skilning á heildarsamhenginu. Hvernig sjálfbærni og þættir eins og bara áhætta í rekstri eða tækifæri sem felast í nýsköpun á sviði sjálfbærni spila saman með rekstur nútíma fyrirtækja. Nálgunni í þessu námskeiði er ekki að samfara nemandan hvað við séum illa stödd gagnvart náttúrunni eða hvað við séum í vondum málum, heldur frekar að einblína á hvað er hægt að gera í því. Þar mun frumkvæði einstaklingsins skipta öllu máli.